Көвей чылдар бурунгаар Ханаан деп черге Иаков 12 оолдары-биле чурттап турган. Бичии оолдарының бирээзи Иосиф дээр. Иаков аңаа өске оолдарындан артык ынак турган. Бир катап Иосиф дүш дүжээш, акыларынга чугаалаан: «Сен дүжүңге көргениң-биле бисти хааннап чагырар мен деп бодап тур сен бе?» «Симеон шынын чугааладың. Сен бодуңну бистерден артык деп бодап тур сен бе?» «Рувим, сен эң-не улуу сен, таанда-ла чүнү-даа чугаалавас сен бе?» «Шын ийе, баштаар улуг кижи мен мен. Ынчангаш сеңээ кажан-даа мөгейбес мен, Иосиф». Дыңнадың бе, мелегей? Ийе, чаа, ирлер, ындыг-дыр. Силерни хомудартсавадым. Че, ол анаа дүжүм дийин. Сагыжымда шуут ындыг бодал чок. Иаков ол өг-бүлениң адазы турган. Ол күчүлүг Бурганга тейлеп чораан. Бурган Иаковка көзүлгеш, ооң кырган-адазы Авраам-биле база адазы Исаак-биле чарган чагыг-керээзин чарлаан. «Вениамин, Вениамин, ачавыс кел чор!» Иосиф биле Вениамин – мээң дыка ынак ийи оолдарым. Каяа чордуң, ачай? Бедигээшке турдум. Бурганга мөгейип бе? Ийе. Дээрги Бурган мээң-биле чугаалашты. Ол бистиң өг-бүлевиске ачы-буянны хайырлап, кезээде кады турар мен деп аазады. Оон бистерни таварыштыр бүдүн делегейни алгап-йөрээр болду. Бистер канчап бүдүн делегейге алгап-йөрээшкин болур улус бис? Билбес мен, оглум. Меңээ ол шуут тывызык-тыр. Ачай, каш хонук бурунгаар дүш дүжедим. Ам чүнү канчаарын билбес-тир мен. Иосиф, сен кезээде бир тускай угаанныг болуп келген сен. Канчап ол дүштүң утказын билбейн турарыңны кайгап тур мен. Чок, анаа акыларымга ол дүштү тайылбырлап бээримге, менче хорадап турдулар. Ындыг бе? Меңээ чугаала ол дүжүңнү. Дүжүмде хүн, ай база 11 сылдыстар меңээ мөгейип турдулар. Иосиф, сен кандыг-даа чигзиниг чокка мээң оолдарымдан аңгы тускай сен. Ынчалза-даа ол дүш меңээ кандыг-даа утка чок-тур. Мен, сээң аваң, бүгү акы-дуңмаларың сеңээ мөгейир ужурлуг бис бе? Билбес мен, ачай, билбес мен. Бир хүн Иаков Иосифти даалга берип каар дээш кыйгырган. Иосиф ачазының бөдүүн айбызы олчаан, ооң чуртталгазын өскертиптер деп бодаваан. Ачай, мээң-биле чугаалажырың бе? Ийе, сээң акыларың соңгу чүкче хойлары-биле чорупканнар. Оларны кандыг турарын билип алыксап тур мен. Ынчангаш орукка хүнезинден ап алгаш, оларже баргаш кел. Ачай, мен арай багай чүүл оштап тур мен. Сагыш овава, Бурган сени камгалазын. Иуда, көр даан, кым кел чыдарын. Дүш көөр киживис Иосиф-ле-дир. Ачавыстың даараан тенекси хевин кедип алган. Көөр хөңнүм чок Иосифти. Иосифтен кезээде адырлып алыр бир арга болза, өлүп калган ышкаш болур ол-дур. Бир эвес Иосифти өлүрүптер болзувусса, ачавыска араатан аң халдааш тудуп чипкен-дир дээр бис бе? Симеон, таанда бис бодувустуң-на төрээн дуңмавыстың өлүмүнге буруулуг болуп артарывыс ол бе? Ооң орнунга ону оңгарже киир октаптаалы. Рувим шын чугаалады. Ону оңгарже октаптаалы. Ол аңаа дөмей-ле өлүп каар. Акыларым, кандыг-дыр силер? Ачам мени силерже чоргузупту. Бо удаада бисти тып чедип келгениңге хараадаар сен. Чүү дедиң, Симеон? Иосиф! Тудуңар Иосифти! Эй, соксаңар! Сээң шупту чараш дүштериң коргунчуг дүштер болуп солчу бээр ам. Ужул, бо хепти ужул! Эттеңер ону! Оңгар, оңгарже сөөртүңер! Киир октаптыңар ам дораан! Болур, ийе. Че, че! Шуут шимчевейн барды. Өлүп калган эвес бе? Чок, гад. Ону коргудупкан хевирлиг бис. Кажан бистер эттеп эгелээн үевисте ооң арнын көрдүңер бе? Шагда-ла ону күзеп келген мен. Мен база. Ынчалза-даа бодумнуң-на төрээн дуңмамның өлүмүнге буруулуг болуксавайн тур мен. Кым кел чор? Чиң сөөрткен тевелер-дир бе? Ийе, олар Египетче бар чыдар хевирлиг-дир. Тевелер. Олар кул болган кижилерни база сөөртүп чоруурлар ирги бе? Ындыг боор. Ам чүге ол дугайын айтырып сонуургап турарың ол, Иуда? Көрбейн тур сен бе? Бистиң дуңмавыс Иосиф кезээде бистерге шаптык болуп чораан. Ынчангаш ону кул кылдыр садыптаалыңар, ынчан ооң өлүмүнге буруулуг болбас бис. Садыпкаш, хөй акша база ажылдап алыр-дыр бис. Акыларым, дилеп тур мен силерни, мени сатпайн көрүңер. Оолдарым, мен силерже Иосифти чоргускан мен. Ол силерни тып алды бе? Ачай, көрем, оруктан чүнү тып алганывысты. Танып көрем, Иосифтиң хеви-дир бе? Иосиф! Чок! Чок, Иосиф, оглум! Мээң оглумнуң хеви-дир, ол ам өлген-дир. Араатан аң-кылыңны чазырлап тудуп чипкен ол-дур. Чүге сени дыңнавайн бардым аан, оглум? Ачай, болган чүүл дээш муңгарап тур бис. Чааскаан туруксап тур мен. Иосиф оглум дээш хөй-ле хүннер иштинде ыглап-сыктап муңгараар мен, оон өлү бээр мен. Чиң сөөрткен тевелер Иосифти Египетке эккелген. Аңаа Потифар деп аттыг улуг эргелиг кижиге кул кылдыр садыпкан. Дээрги Бурган кезээде Иосиф-биле кады чораан. Потифар ону эскерип көргеш, Иосифти бажыңының ажыл-херээн башкарар долу эргени берип каан. Эки-ле бе, хайырааты Потифар? Эки-ле бе, хайырааты? Иосиф. Мен силерниң өнчү-хөреңгиңерниң даңзызын эккелдим. Четтирдим, Иосиф. Мен сени шупту өнчү-хөреңгимни башкарар кижи кылдыр шилип алгаш, чүү-даа дээш... Иосиф күштүг болгаш чараш турган. Ынчангаш Потифарның кадайы хүннүң-не ооң-биле холбажыксап турган. Иосиф. Ийе, хайырааты. Иосиф. Дыңнап тур мен, хайырааты. Мээң чүрээм сен дээш кударап турарын билбес-тир сен. Хайырааты. Иосиф, бээр кел, мени куспакта. Кажан-даа ындыг чүүл кылбас мен. Бо дораан удуу. Бо Бурганга база хайыраатым Потифарга удургужар бачыт болур. Канчап менден ол дугайын дилээр силер? Сени күштүг күзеп тур мен, Иосиф. Орунче бараал. Хайырааты, чок, чок! Чок, чок! Иосиф Потифарның кадайы-биле удуурун ойталаарга, ол Иосифтиң дугайында меге-хоп чугааны чогаадып алган. Ол менче халдап турду. Иосиф мени чоокшулажыыр деп негеп турду. Ооң хеви бо-дур. Мен алгырыптарымга, ол дезе берди. Потифар чедип келгеш, кадайының меге-нүгүл чугаазын дыңнааш, кедергей хорадаан, Иосифти кара-бажыңче киир октаарын дужааган. Кара-бажыңга безин Дээрги Бурган Иосиф-биле турган. Удаваан-даа кара-бажыңның даргазы Иосифти хоругдалда улусту удуртур кылып каан. Оларның аразында фараоннуң кундага тудукчузу база турган. Кандыг хондуңар, хүндүлүг кундага тудукчузу? Дыка багай, эрткен дүнде дүжээн дүжүм мени удутпады, ынчангаш шуут тудувадым. Дүш бе? Мен силерге дузалап берип шыдаар хевирлиг мен. Сен дүштерни тайылбырлап шыдаптар сен бе? Дүштүң тайылбыры чүгле Бургандан келир. Дүжүңерни чугаалап бериңер. Дүжүмде үш адырлыг виноград сывын көрдүм. Мен фараонга суксун кылып бээр дээш, виноградты сы туттурдум. Сагыш оваваңар, ол дүштүң утказы бо-дур. Үшкү хүнде фараон силерни кара-бажыңдан хостаар, оон силер кундага тудукчузу кылдыр албан-хүлээлгеңерже эглир-дир силер. Оо, кайгамчык-тыр! Хосталгаже үне бергеш, мени сактып келиңерем, чүге дээрге мени кул кылдыр мегелээш садыпкан. база мени кара-бажыңнаар хире буруулуг чүве кылбаан мен». Шупту чүүл Иосифтиң тайылбырлааны-биле бүткен. Хундага тудукчузу эрги албан-хүлээлгезинче эглип келген. Ынчалза-даа ол Иосиф дугайын уттупкан. Иосиф хоругдалга хевээр арткан. Иаков оглун Иосифти утпаан, чылдар-биле ооң өлүмүн ыглап-сыктап келген. Четтирдим, Вениамин. Бээр келгеш, мени куспакта, оглум. Сени мээң чанымга турзун деп күзеп тур мен. Вениамин, сен мээң ам чаңгыс борбак оожургалым сен. Үр үеде мени каапкаш чорба. Иуда, бистиң ачавыс, бодунуң майгынындан шуут үнместээн-дир. Чамдыкта коргуп эгелээр-дир мен. Ийе, Рувим, меңээ база ачавысты ындыг байдалга көөрү аарышкылыг-дыр. Иосифти дедир эгидип алыр кандыг-бир арга болза. Бир дүне Египеттиң хааны фараон дүш дүжээн. Ол дүш фараонну дыка муңгараткан. Ынчан хаан бүгү-ле илби-шидилиг кижилерин кыйгырган, ынчалза-даа дүштүң утказын тайылбырлаптар чаңгыс-даа кижи тывылбаан. Канчап ындыг болурул, чаңгызыңар-даа ол дүштүң утказын билип шыдавас? О, мээң хайыр аътым! Мен кара-бажыңга тургаш, таныжып алган аныяк оолду сактып келдим. Ол мээң дүжүмнү тайылбырлаан. Оон шупту чүүл шак-ла ооң тайылбырлааны-биле болган. Шын бе? Ындыг болза, ол аныяк оолду ам дораан үндүр эккелиңер. Эрткен дүне мен дүш дүжедим, а ону тайылбырлаптар кижи тывылбады. Сени дүштерниң утказын билир деди. Ол шын бе? Мээң хайыр аътым фараон, силерниң дүжүңерни тайылбырлап шыдавас мен. Ынчалза-даа мээң Бурганым тайылбырлап шыдаар. Дүжүңерни меңээ чугаалап бериңер. Эки-дир, мен дүжүмде чеди семис чаагай инек хемденип келирге, оларның соондан чеди чудаңгы арган-дорган инек үнүп келгенин көрдүм. Ол арган-дорган чудаңгы инектер чоокшулап келгеш, семис инектерни чиптилер. Ынчалза-даа ол инектер ол-ла хевээр арган-дорган, чудаңгы хевээр артып калдылар. Бо көрген дүжүм мени дүвүредип тур, чүге дээрге шын болган ышкаш дүжедим, ынчалза-даа утказын билип чададым. Хайырааттыг фараон, Бурган силерге удавас болур чүүлдерни көргүскен-дир. Чеди семис инек дээрге бүгү Египетке чеди тодуг дүжүттүг чыл-дыр. А чеди арган чудаңгы инек дээрге ооң соонда келир аш-чуттуг чеди чыл-дыр. Аш-чут коргунчуг болурундан, кым-даа аштыг-чемниг үелерин безин сактып шыдавайн баар. Ол байдал коргунчуг-дур. Чүнү кылып болурул? Ам чүнү кылыр ужурлуг силер дээрге, мээң хайыраатым, дүжүттүг чылдарда шупту дүжүттү чыггаш шыгжаар кылдыр, бир угаанныг болгаш чүвени эки билир кижини шилээш салып каалыңар. Ынчан аш-чут үезинде аъш-чем элбекчилдиг болур. Ийе, дыка эки бодал-дыр. Ол ажылды сенден өске кым-даа эки кылып шыдавас эвес бе, Иосиф? Мен бе, хайыраатым? Ийе, Бурган сеңээ бо бүгүнү ажыдып берген болганда, сенден угаан-сарыылдыг болгаш мерген кижи чок-тур. Ынчангаш бөгүн мен сени бүгү Египеттиң башкарыкчызы кылдыр домуйлап тур мен. Шупту кижилер сээң айтыышкыннарыңга чагыртыр. Хаан болгаш, чүгле мен сенден улуг эргелиг боор мен. Бурганның дүшке көргүскени ёзугаар 7 чыл дургузунда чер элбек дүжүттүп берген. Иосиф дыка хөй тарааны курлавырлап алган. Кайы хире шыгжап алганын санавастаан, чүге дээрге санаттынмас көвей апарган. Дүжүткүр 7 чыл келгеш, эрте берген соонда, аш-чуттуң 7 чылы дүжүп келген. Чиир чем шуут чок болуп, аш-чут Иаковтуң өг-бүлези-биле чурттап турган Ханаан черже база өске чурттарже тарап эгелээн. Ачай, бо хүн 10 хой немей өлүп калды. Ынчангаш чиир кандыг-даа аъш-чем чок артывыс. Ам чүге чүнү-даа кылбайн, бот-боттарыңарже көрүп алган тур силер? Меңээ Египетте тараа бар деп чугаалады. Дөгереңер Египетче барыңар, аштан шуптувус өлбээн турувуста, оон тараа садып эккээр ужурлуг силер. Бис шуптувус бе, ачай? Ийе, силер шуптуңар. Вениамин маңаа мээң-биле кады артар. Кажан акылары Египетке чедип келирге, Иосиф оларны дораан танып каан. Мээң акыларым-дыр. Шынап олар бе? Иосиф көвей чылдар мурнунда дүжээн дүштерин сактып келген. Акылары шынап-ла өскерлген бе деп хынап көөр дээш, танывазы кижи ышкаш билдээчеңнээн. Кайыын келдиңер? Хайыраатым, Ханаан черден тараа садып аар дээш келдивис. Тараа садып алыр дээш, силерге бүзүревес мен. Бистиң чуртувустуң кошкак талаларын көрүп келген шивишкиннер-дир силер. Чок, хайырааты, бис 12 акышкы бис, шупту чаңгыс аданың төлдери. Чүгле хеймеривис аалда ачавыс-биле артып кагды, а бирээвис чок апарган. Бис эки сагыштыг келген улус бис, а шивишкиннер эвес. Чок, шивишкиннер силер. Таңныыл, бо шивишкиннерни кара-бажыңче аппарып суп каг. Бо шупту чүүл чүге бистер-биле болуп тур? Оожум Симеон, кады төрээн дуңмавыска удур кылган багай үүлгедивис биске онаажып турар ол-дур. Мен силерни дуңмавыска багай чүүл кылбаңар деп дилеп турган мен. Ооң өлүмү дээш ам шуптувус төлевир төлээр бис. Мээң акыларым мени шынап-ла өлүп калган деп бодап турарлар-дыр. Мен силерни өршээп каар деп бодай бердим. Ынчангаш силерниң шупту чугааңарны шын деп бадыткаар чаңгыс арганы силерге берип тур мен. Чаңгызыңар маңаа кара-бажыңга артар, а артканнарыңар чемни өг-бүлеңерже чедирип чоруур силер. Маңаа арткан кижиңерни хостап алыр деп бодаар болзуңарза, хеймер дуңмаңарны менче эккелиңер. Чүгле ынчан силерни шынын чугаалап турар деп бүзүрээр мен. Вениаминни эккелзин деп күзеп турар-дыр. Бистиң ачавыс кажан-даа ону чөпшээревес. Ам бисте оон өске арга чок. Чаа, хайыраатым. Сен, акы-дуңмаларың дедир чедип келиринге чедир кара-бажыңга турар сен. Акыларым, мен дугайында утпаңар, дүрген менче дедир эглип келиңер. Көвей айлар эрткен соонда, Иосифтиң акыларының Египеттен эккелген чеми төнүп эгелээн. Ачай, ам база катап Египет чоруур-дур бис. Ынчалза-даа Вениаминни кады албас болзувусса, дидим чоруп шыдавас-тыр бис. Чок, мен чок деп силерге чугаалаан мен. Ачай, оглумну мээң-биле чорудуп көр, сеңээ аазап тур мен, дуңмамны мен карактаар мен. Бир эвес мен ону дедир эккелбес болзумза, бүгү назымда мени буруудадып болур сен. Вениамин, бисте өске арга чок болганда, акың Иуда-биле кады чоруур болган-дыр сен. Бистиң күчүлүг Бурганывыс Бодунуң камгалалы-биле силерни шулгазын, бир эвес мени оолдарымның өлүмүн көрүп шыдашсын дээн болза, ындыг болзун. Египетке келгеш, акышкылар Иосифтиң мурнунга бараалгап келгеннер. Вениамин, мээң дуңмам. Мээң хайыраатым, бис ачавыстың хеймер оглун эдертип алгаш, силерге эккелдивис. Бо бистиң дуңмавыс Вениамин-дир. Бистер шивишкиннер эвес дээрзин ам-на көрүп тур боор силер. Дилеп тур бис, бистерге бүзүреп көрүңер. Сеңээ Бурган алгап-йөрээзин, оглум. Хоругдаттырган кижини үндүрүп эккелиңер, чүге дээрге дүъште мен олар-биле кады чемненир мен. Даартазында Иосиф бодунуң улузунга акы-дуңмаларының шоодайларын тараа-биле долдурарын дужааган. Ол акыларын шенээр дээш, ажыл-агый эргелекчизинге Вениаминниң шоодайынче бодунуң мөңгүн-аяан суп каарын дужааган. Иосифтиң акылары Египеттен үнгеш, Ханаан черже үнүпкеннер. Ынчан Иосиф ажыл-агый эргелекчизинге оларның соондан чор деп дужааган. Ажыл-агый эргелекчизи шуптузун үжеп көргеш, Вениаминниң шоодайының дүвүнден Иосифтиң мөңгүн-аяан тып алган. Акышкылар корткаш, катап Иосифче эглир ужурга таварышканнар. Ол канчаарыңар ол? Мээң мөңгүн-аяамны оорлап, Дээргим, бис кажан-даа боттарывыстың буруу чогувусту шынзыдып шыдавас бис. Бурган бистерни эрткен үеде үүлгеткен бачыттарывыс дээш ялага онааштырып тур. Силерниң кулдарыңар боор дээш эглип келдивис. Чок, чүгле аякты оорлаан кижи мээң кулум бооп артар. Артканнарыңар чуртуңарда ачаңарже амыр-тайбың чана бээр силер. Таңныыл, буруулугну хоругдалга алыңар. Дээрги башкарыкчы, өршээп көрүңер, дилеп тур мен, бистиң адавыс кырып калган. А бо хеймеривис адавыстың назы-хары улгадып берген турда төрүттүнген оглу болур. Дуңмавыс чокка бисти чанып келгенни көргеш, ачавыс муңгаралдан өлүп болур. Ынчангаш силерниң чалчаңар мен дуңмамның орнунга маңаа кул болуп артып каайн. Хеймеривис адавыстың чаңгыс өөрүшкүзү-дүр. Ам дораан шупту бистерни боттарывыска арттырып кааш, үнүп чоруңар. Мээң акыларым, мен силерниң Египетче кул кылдыр садып чорудупкан Иосиф-тир мен. Бо мээң дуңмам Иосиф шей? Ийе, Иуда, мен-дир мен. Ол дириг-дир. Кажан-даа Иосифти катап көөр мен деп бодавадым. Рувим, Иуда, мени бо черже силер эвес, а Бурган Боду чоргускан. Оон силерниң амы-тыныңарны камгалазын дээш, мени Египеттиң чагырыкчызы кылдыр салган. Ынчаар болза, сен шынап-ла бистерже шуут хорадавайн тур сен бе? Чок, Иуда, силер меңээ хора чедириксээн силер, ынчалза-даа Бурган ону эки чүүл кылдыр ээлдирген-дир. Вениамин, мен сеңээ дыка ынак мен. Ам бистер-биле улаштыр чүү болурул? Симеон, ам-даа мурнувуста аш-чурттуң 5 чылы бар. Дыка хөй кижилер чок болур. Ажы-төлүңерни, оолдарыңарның ажы-төлүн болгаш мал-маганыңарны ап алгаш чедип келиңер. Египетте эң-не эки черни бээр мен база мээң азыралымга чурттаар силер. Ам дүрген мээң ачамны эккелиңер. Чүге дээрге мээң чанымга чурттазын деп күзеп тур мен. Иаков аалындан өг-бүлези-биле чоруур мурнунда Бурган аңаа чугааланган. Ол Иаковка Египетче кортпайн чорувут дээн. Бурган Авраам биле Исаакка берген аазаашкыннары ышкаш Иаковка: «Кезээде кады турар мен база шупту үре-салгалыңны Ханаан черже эгидер мен» деп аазаан. Иосиф, мээң оглум! Ачай, мен сени дыка сактып чоктап турдум. Мээң адам, Исаактың Бурганынга алдар-мактал. Ол мээң өг-бүлемни шак-ла канчаар күзээн-дир мен, ол-ла хевээр алгап-йөрээди. Иосифтиң акылары аңаа бак-дыт көргүскен, Бурган ол чорукту экиже ээлдирген, өскелер аңаа кара сеткил күзээн үеде Бурган ол херектерни экиже ажыглаан. Иосифтиң акылары